mynyddoedd hyn oedd cartre traddodiadol y Cherokee, ond yn 1838 cafodd y genedl gyfa I gyrru o'i gwlad ei hunain I wneud lle ar gyfer y dyn gwyn. Glanhau ethnic dyn ni'n galw peth felly heddiw. Roedd yn un o'r penodau twyllaf yn hanes America, ac roedd y Cymro Evan Jones yn dyst i'r cyfan. Cynhadwr oedd Evan Jones a dreuliodd y rhan fwyaf o'i oes ymhlith y Cherokee nes cael ei dderbyn yn y diwedd yn aelod llawn o'r genedl. Dwi wedi bod yn ymchwilio ei hanes ers blynyddoedd, ac yn y gyfres hon byddai'n mynd ar drywydd y Cymro hynod hwn. Byddai'n cyfarfod y Cherokeeaid heddiw mwyn dysgu mwy am hanes I cenedl nwytha, a byddai'n datgelu sut y bu cyfnod Evan Jones yn ei plith mor allweddol yn hanes y Cherokee. Cenhadwr efo'r bydyddwyr oedd Evan Jones. Symudodd I fyw ymhlith y Cherokee yn 1821, ond cymerodd sawl blwyddyn iddo ddechrau argyhoeddi'r brodorion I gefnir ei dyfodau traddodiadol a throi at Grist. Roedd y ffaith I fod o wedi meistroli'r iaith brodorol wedi helpu yn sicr. Nag always get in. Did you make the yana? Did you done to change your minds? That's a little word, repent. Mae'r parchedig Bob Harris yn un o'r gweinidogion sy'n dal I bregethu'n yr iaith, ac mae Evan Jones yn cael ei gofio hyd heddiw ymhlith y Cherokee. Jones was a tremendous man. He did a lot of work. It had to be good because we're still here. Jones du Lewistani, ayana jiktaha, uneslana uyani gatti. Roedd Evan Jones yn byw yn Valley Towns yn mynyddoedd gogledd Carolina ac yn teithio o gwmpas yr ardal I bregethu wrth I achos y bydyddwyr dyfu ymhlith y Cherokee. Ffactor arall yn ei lwyddiant ymhlith y brodorion oedd I ddiddordeb yn materion daearol y genedl. Roedd hyn yn gyfnod cyffroes i'r Cherokee. Yn ystod y 1820, bu yn wrthi yn ceisio ail sefydlu hunain fel cenedl ar batrwm yr Unol Daleithiau. Mabwysiadwyd cyfansoddiad, a chodwyd senedd ac uchelus mewn prif ddinas newydd yma yn New Echota. Roedd gwasg genedlaethol yno hefyd. Roedd y Cherokee yn mwynhau dadeni diwylliannol ar y pryd, yn sgil-dyfeisio ei ffordd ei hunan o ysgrifennu, sef y sill wyddor. Roedd Evan Jones yn ymwelydd cyson ar lle hwn, a daeth yn ffrindiau mawr hefo'r dyn yma, Gwy, neu John Ross yn Saesneg. I fod y waed cymysg yn wahanol I 3 chwarter y genedl ar y pryd, John Ross oedd uwch bennaeth y Cherokee. Mae'n debyg y byddai Evan Jones wedi ymweld â thŷ John Ross yma, rhyw 20 milltir o New Echota. Dim ond un o 2 John Ross oedd hwn. Mi oedd hefyd yn ganolfan fusnes iddo, gan I fod o'n fasnachor llwyddiannus ac yn cadw swyddfa bost yma. Yn wir oherwydd hynna, mae'r ardal yma'n cael ei galw yn Rossville hyd heddiw. Ironic o gofio y byddai'r union ddynion gwyn oedd yn galw'r lle yma'n Rossville ar ei olo,
yn gorfodi'r dyn ei hun I symud y gorllewin a gadael y cartre yma ymhen rai blynyddoedd. Achos gorfod symud yr gorllewin oedd y cysgod mawr dros genedl y Cherokee wrth I Evan Jones ddechrau dod yn ffrindiau hefo John Ross. Bod y Cherokee wedi byw yn heddychlon ers 10 mlynedd, a hyd yn oed cefnogir un o daleithiau mewn rhyfeloedd yn erbyn cenhedloedd brodorol eraill, yn lle I gwabrio nhw am eu teyrngarwch, roedd Llywodraeth y Dyn Gwyn yn awyddus iddyn nhw symud 800 milltir i'r gorllewin. Ond roedd y Cherokee wedi byw yn yr un lle ers miloedd o flynyddoedd. Roedd eu tir yn bwysig iddyn nhw. Mae tai Bushyhead yn Cherokee ac yn dal I ffermio yng ngogledd Carolina. One thing about the Cherokee people is we weren't necessarily as nomadic as other tribes were. We were more of a stationary people, so we did actually grow gardens and produce plants, but then also we gained a lot of sustenance from the forest as well. But there's always been that sense of farming that's been left in the Cherokee culture. Gweithio ar fferm rhosod mae tai ar hyn o bryd, a mae'n gobeithio mynd yn ôl i'r fferm deulu o ryw ddydd ac yn ymwelwa ar hyn mae wedi ddysgu. Ond mae syniadau diweddara am barchu natur yn rhyfeddol o debyg I syniadau traddodiadol y Cherokee. Taking care of the ground, taking care of the earth, and having somewhere to plant your roots, but then also having a healthy place for plants to grow. I think really it's parallel with the teachings that we were taught growing up traditionally and the way our parents followed those traditions of you take care of the area that you want the plants to grow and good things will always come out of that. Roedd y Cherokee yng nghyfnod Evan Jones, yr un mor awyddus I gyfuno'r dulliau amaethyddol diweddara hefo ei dulliau traddodiadol. Ers diwedd y 19th ganrif, roedd mwy a mwy ohonyn nhw wedi dechrau ffermio ar batrwm y Dyn Gwyn. Felly, nid yn unig roedd ganddyn nhw gysylltiad emosiynol a'u tiroedd, roedden nhw hefyd wedi buddsoddi llawer o ran llafur a chyfalaf mwyn I gwella nhw. Ond roedd Llywodraeth yr Unol Daleithiau yn disgwyl yr Cherokee godi pac a gadael y cyfan ar gyfer teuluoedd gwynion. Ym 1832, etholwyd Andrew Jackson yn arlywydd a dechreuodd pethau symud dipyn yn gyflymach. Cynllun Jackson oedd gyrru'r brodoryn y tu hwnt I ffiniau'r Unol Daleithiau, fel ag yr oedden nhw ar y pryd, a'i haelgartrefu nhw yn Indian Territory, fel y gelwyd hi. I halltudio nhw mewn ffordd. Roedd mwyafrif helaeth y Cherokeeaid yn erbyn cynllun o'r fath, ac roedd Evan Jones yn deud hynny yn blaen wrth I gyflogwyr ar fwrdd cenhadol y bydyddwyr. I very much question whether any benefit would result to the Cherokees by an application of the plan to them. The tone of the Cherokee government and people is decidedly against removal or selling any more land. And the new Cherokee constitution is so framed as to pose every possible obstacle in the way of such an event. Fel pregethwr a oedd yn teithio'n rheolaidd o gwmpas I braidd yn y mynyddoedd, roedd Evan Jones mewn lle da I rannu'r gwybodaeth diweddara gan I gyfaill John Ross, ac hefyd I annog y Cherokeeaid I wrthwynebu cael eu symud. Ond erbyn hyn, roedd bwrdd cenhadol y bydyddwyr wedi mabwysiadu polisi o blaid adleoli'r holl frodorion i'r gorllewin. Roedd yn gryn embaras I Evan Jones. Roedd o'n helpu'r Cherokeeaid oedd yn lobïo dros eu hawliau I aros ar eu tiroedd. A roedd ei enwadu hun, y bydyddwyr, y bobl oedd yn ei gyflogi fo, yn lobïo ar yr ochr arall. Bu John Ross a'i gefnogwyr yn teithio nôl ymlaen I Washington yn ystod y cyfnod hwn mwyn ymgyrchu yn erbyn y cynlluniau hyn. Ond doedd pethau ddim yn argoeli yn dda.
Roedd yna garfan fach ymhlith y Cherokee oedd yn meddwl mai ildio I bwysau'r llywodraeth yn Washington oedd yr unig ffordd ymlaen. Hyd yn oed oes nad oedd y rhan fwyaf o'i cyd-wladwyr yn cytuno â nhw. Ac ym 1835, cynhalwyd cyfarfod tyngedfennol yn yr adeilad hwn. Dyma gopi o ddogfen a oedd yn drobwynt yn hanes y Cherokee. Ac mae'n ironig mai yma yn nhw y chwarter y llunwyd y ddogfen hon. Dogfen a oedd yn bradychu llywodraeth ddemocrataidd y genedl oedd yn cyfarfod yn y siambr yma. Be gytunwyd felly? Wel, mae'n deud fyma fod y Cherokeeaid yn fodlon ildio I tiroedd yn y dwyrain am 5 miliwn o ddoleri, y symud draw I gartrefi newydd yn y gorllewin. Arwyddwyd y ddogfen hon gan nifer o beneithiaid y genedl, ond doedden nhw mond yn cynrychioli I 100 o'r holl boblogaeth ar y mwyaf, a doedd yr uwchbennaeth etholedig John Ross ddim yn bresennol. Felly, mi oedd y weithred hon yn gwbl an-democrataidd ac yn anghyfreithlon, a mi oedd y dynion hyn yn cael eu hystyried fel bradwyr gan y rhan fwyaf o'i cyd Cherokeeaid. Parhau ymgyrchu yn erbyn y symud wnaeth Evan Jones. Cisiodd y rhai oedd yn bleidiol i'r adleoli ddefnyddio ei dylanwad yn ei erbyn, ac ysgrifenwyd y llythyr hwn at Colonel Lindsay o'r adran rhyfal. Preacher Jones is a violent and notorious enemy of the treaty, and being proficient in the Cherokee language has exerted immense and dangerous influence. Bu'n rhaid I Evan Jones symud o Valley Towns dros y ffin I Tennessee mwyn osgoi bygythiadau i'w arestio. Ond mynodd barhau ymweld â'r Cherokeeaid ger I hen gartra, fel y dywedodd wrth John Ross. As long as I believe I can be of any service to the Cherokees, nothing short of physical force will prevent my visiting them. Ar ddechrau 1838, ymunodd Evan Jones mewn ymgyrch ola I drio perswadio'r llywodraeth yn Washington I adael yr Cherokee aros yn eu cartrefi. Y nod oedd cael pob Cherokee I arwyddo deiseb enfawr yn erbyn y symud. A dyma hi, y ddeiseb wreiddiol. Dim ond y ddwy ddelen gyntaf sy'n yma, ond mae'r ddogfen gyfa yn llenwi 2 focs, achos mae'r ddeiseb hon yn hir iawn. Mae'n cynnwys 15,000 o enwau, sef y rhan fwyaf o boblogaeth cenedl y Cherokee ar y pryd. Dych chi'n gweld ar y dechrau enwau John Ross, yr uwchbennaeth etholedig, ac yna George Lowry, y dirpwy uwchbennaeth. Ac bod yr enwau cynt yma yn Saesneg, mae'r rhan fwyaf yn y syllwyddor da, a'r rhan fwyaf wrth gwrs yn Cherokeeaid uniaeth nad oedd yn medru sgwennu Saesneg. Roedd casglu'r holl enwau yma yn orchwil sylweddol, ac roedd Evan Jones wrthi yn cynorthwyo gyda'r gwaith hwnnw. Ond anwybyddwyd y ddeiseb hon gan Lywodraeth yr Unol Daleithiau. Ym mis Mai 1838, anfonon nhw General Winfield Scott a 7,000 o filwyr I mewn I diroedd y Cherokee mwyn I hel nhw o'i cartrefi. Fel enghraifft o hirlligrwydd y dyn gwyn tuag at y Cherokee, nid oes rhaid edrych ymhellach na Georgia. Hyd yn oed cyn arwyddo cytundeb nhw y chwarter nôl ym 1835, hyd yn oed cyn I rai o'r Cherokeeaid gytuno I symud i'r gorllewin, roedd pobl Georgia wedi dechrau cynllunio sut I rannu'r ysbail, a phwy fydd yn cael meddiannu tiroedd y brodorion ar ôl nhw fynd. Rhoddwyd tir y Cherokee yn Georgia I ddynion gwyn trwy gyfrwng loteri. Mesur wedi tiroedd a'r rhannu'n dymeidia, a phobyn wedi rifo, a wedyn rhoi y rhifau mewn tombolan debyg I hwn,
a'r dynion gwyn barus yn dod ymlaen, a phob un yn ei dro yn ystod ei fraich i fewn a thynnu rhif. Felly, y dosbarthwyd tir y Cherokee yn Georgia i ddynion gwyn heb unrhyw hawl arno fo. Ym mis Mai 1838, roedd y cadfridog Winfield Scott wedi cael ei anfon i'r mynyddoedd hyn gyda 7,000 o filwyr. Gyda chymorth dynion militia o Tennessee, mi adeiladon nhw geirydd pren, carchardau awyr agored mwyn dal y Cherokee dros dro cyn ei hanfon ymlaen i'r gorllewin. Pan oedd y curydd yn barod, dechreuodd y milwyr ar ei gwaith o hel y Cherokee o'i cartrefi. Dyma ddechrau'r hyn y bydd yr brodorion yn ei gofio fel y Llwybr Dagrau. Ac roedd y Cymro Evan Jones yn dyst i hyn. Camp Hetzel, June 16th. The Cherokees are nearly all prisoners. They have been dragged from their houses and allowed no time to take anything with them except the clothes they had on. Well-furnished houses were left a prey to plunderers, who, like hungry wolves, follow in the train of the captors. These wretches rifle the houses and strip the helpless, unoffending owners of all they have on earth. Females are driven on foot before the bayonets of brutal men. It is a painful sight. Dim ond carreg sydd yma heddiw i nodi safle Fort Hetzel, neu Camp Hetzel fel oedd Evan Jones yn cyfeirio ato. Many of the Cherokees who a few days ago were in comfortable circumstances are now victims of abject poverty. Roedd rhai ohonyn nhw wedi llwyddo dod a rhai o'i hanifeiliad efo nhw, ond ofer oedd yr ymdrech. On arriving, they were required to give up their horses and ponies, which were taken by force and cried off to the highest bidder and sold for almost nothing. I have no language to express the emotions which rend our hearts to witness their cruel and unnecessary oppression. The overthrow of the Cherokee nation is completed. On our way, we met a detachment of 1,300 prisoners. As I took some of them by the hand, the tears gushed from their eyes. Their hearts, however, were cheered to see us and to hear a word of consolation. Yn ystod yr rhan gyntaf o'r Llwybr Dagrau, bydd yn rhaid i'r Cherokeeoedd groesi'r mynyddoedd hyn, ac I filoedd ar filoedd ohonyn nhw, dim oedd y tro ola ydyn nhw weld I gwlad enedigol. Deithpwyd y rhai o'r Cherokeeoedd yma I Ross's Landing mwyn I danfon yr gorllewin ar gychod ar hyd afonydd mawrion Gogledd America. At the time of sailing, an effort was made to get their consent to go into the boats, but not an individual would agree. The soldiers rushed in and drove the victims into those loathsome receptacles of disease and death. Roedd hi'n boeth iawn yr haf hwnnw, ac roedd y Cherokeeid yn gwybod petai nhw'n cael eu pacio I mewn I gychod cyfyng am wisnosa bwy gilydd, bydd y afiechydon yn siŵr o ffynnu. To remain anywhere on that sickly river is only a most expensive and painful method of putting the poor people to death.
Ar ôl i'r 4,000 cynta o'r brodorion gychwyn ar eu taith ym mis Mehefin, llwyddodd penaethiaid y Cherokee i dderbwyllo'r cadfridog Scott i adl ar gweddill neu i trefniadau hunan i deithio erbyn mis Medi. Yn y cyfamser, bydden nhw'n aros yn eu gwersyllwydd o fewn y ceirrydd pren. Dyma'r unig ddarn o'r holl geirydd yna sydd wedi goroesi. Mi fydd yr gair gyfarwyddiol wedi cael darn sylweddol o dir i mewn yn fwy o lawar na'r maes parcio yma, gydag un o'r tyra yma ym mhob cornel a walia o stancia pren yn ei cysylltu ac yn cael brodorion i mewn. The scenes defy all description. In many instances, they were dragged from their homes without change of clothing and marched 120 or 30 miles through heat and dust and rain and mud, in many cases barefooted, then lodged on hard ground, destitute of shelter from dews and rains. Pa ryfedd felly fod afiechydon wedi sgubo trwy'r llefydd hyn? Bu farw o leia 2,500 o Cherokeeaid mewn gwersyllod fel hyn cyn dechrau'r daith fawr i'r gorllewin. Mi oedd y milwyr yn cysgu yn y tyra yma a mi oedd y Cherokeeaid allan yn yr awr agored, dim ots be oedd y tywydd. Roedd Evan Jones yn brysur iawn yn y cyfnod hwn yn ceisio gofalu am anghenion ysbrydol y Cherokee. Roedd rhai o'r pregethwyr brodorol oedd o wedi bedyddio ei hun, fel Canida ac Oganaya, hefyd yn weithgar oedd ei mewn i'r gwersylloedd. They never relaxed their evangelical labours, but preached constantly in the fort. They held church meetings, received 10 members, and on Sabbath, June the 17th, by permission of the officer in command, went down to the river and baptized them. They were guarded to the river and back. Gyda'r Cherokeeaid yn gorfod diodda cymaint yn y bywyd hwn, mae'n hawdd deall sut y galla'r syniad o gael gwobr yn y nefoedd y pelio atyn nhw. Roedd y Cherokeeaid wedi dechrau argraffu'n eu iaith eu hunain yn 1828, ac un o'r llyfrau cyntaf i gael ei gyhoeddi oedd Llyfr Ymyna. Tybed pa ymyna oedd yn cael ei canu ganddyn nhw yn y gwersylloedd ac ar y Llwybr Dagrau ei hun. Mae'r parchedig Bob Harris yn gweithio ar argraffiad newydd o'r Llyfr Ymyna Cherokee, felly es i draw i'w dŷ mwyn holi mwy. Hey, Bo. Well, Hey. come in. Shio. Come in. Syndod oedd deall fod yna gysylltiad Cymreig gan un o ymyna Cherokee y cyfnod. When they began to round up Cherokees to put them in the stockades to go west, they're right down below the house. They lived down in there somewhere. And when the soldiers came to take them to the stockades, then the old man asked the officer in charge if they could sing and pray before they left. And so that officer said that they could. And he sang that song, Guide Me, O Thou Great Jehovah. And he sung it here. And I've heard some of them say that's a Trail of Tears song. Nego hela, skistele, skes, diogo, nego hela. Roedd tôn yr emyn yn anghyfarwydd, ond rhyfedd meddwl fod y Cherokeeaid wedi canu cyfieithiad o eiriau Williams Pantycelyn ar y Llwybr Dagrau. Guide me, O thou great Jehovah, pilgrim through this barren land. I am weak, but thou art mighty. Guide me with thy powerful hand. Bread of heaven, feed me till I want
Erbyn Hydref 1838, roedd yr rhan fwyaf o'r Cherokeeaid ar fin cychwyn ar eu taith i'r gorllewin ar y Llwybr Dagrau. Mae'r gofeb drawiadol hon yma yn Blaid Sferi yn gymherol newydd, ac yn wir mae yna fwy o ymdrech y dyddiau hyn i gofio a choffhau y Llwybr Dagrau. Ac mae'n braf gweld Americanwyr yn trafod y bennod dywyll honno yn ei hanes ac yn cydnabod mai glanhau ethnig oedd o. Mae'r gofeb yn rhoi gwedd bersonol ar y Llwybr Dagrau. Pobl o gig y gwaed wnaeth y daith ofnadwy hon, ac mae henwau wedi cofnodi yn fan hyn. Mae darllen y rhesi enwau hyn o bedair talaeth yn rhoi syniad o faint o bobl y ddioddefodd yn sgil y Llwybr Dagrau. Dim ond enwau'r pen teuluoedd sy'n yma. Mae'r rhifau wedyn yn nodi sawl aelod oedd yn eu teuluoedd nhw. Wedi hel o ei hen gartrefin y Dwyrain, mi ranwyd genedl y Cherokee mewn nifer o grwpiau i wneud y daith hir i'r gorllewin. Mae'r map yma yn darlunio y gwahanol lwybrau yr oedd y Cherokeeaid yn ei dilyn ar y daith honno. I rhyw 2 ran o dair Blaid Sferi, lle dwi'n sefyll yma heddiw, oedd man cychwyn y daith i'r gorllewin. Ac mi oedd Evan Jones yn teithio gyda grŵp a oedd yn dilyn y llwybr gogleddol yma, a llinell felen ar y map. O Blaid Sferi y fyny trwy dalaeth Tennessee, yn mynd trwy Nashville, cyn croesi'r ffin i dalaeth Kentucky, ac wedyn yn croesi i Illinois ac ymlaen i dalaeth Missouri, ac felly yn y pen draw yn cyrraedd be oedd yn cael ei galw'r adeg honno yn Indian Territory, sydd heddiw yn rhan o dalaeth Oklahoma, taith o rhyw 4 mis i gyd. Yr afon hon oedd ffin y genedl, ac yma yn Blaid Sferi y dechreuodd y Llwybr Dagrau go iawn. Roedd Evan Jones yn benderfynol o fynd hefo'r Cherokee, ei fod o bron yn 100 ar y pryd. Cychwynnyn nhw drwy groesi'r afon hon ar yr 11 ar 15 o Hydref 1838. Mae'r arwydd yma yn rhestr 9 carfan o Cherokeeaid ac hefyd enwau arweinwyr pob un garfan. Felly, dyn ni'n gweld yma enwau Sitawagi ac Evan Jones oedd yn arwain carfan oedd yn cynnwys 1,200 o bobl. Y rhan fwy ohonyn nhw yn cerdded ynda, ond rhai yn teithio mewn 62 o wageni. Un o'r problemau cyntaf i'w wynebu oedd y tywydd. Fel y tystiodd Daniel Buttrick, un o'r cenhedon eraill a aeth ar y Llwybr Dagrau. Soon a very powerful rain commenced, and the water ran in streams through the tent. And considering the state of our health, we had great cause of gratitude that we took no new cold. We had considerable difficulty in making a fire. The rain still continues. Heddiw mae llawer o'r Llwybr Dagrau wedi farcio ar gyfer twristiaid, bod y lôn gan amla wedi tharmacio a'i moderniddio bellach. Ond mae ambell i le lle mae'r lôn heb newid llawer. Cerdded rhwng 10 milltir a 12 milltir y dydd oedd y bwriad,
a chwblha'r daith o fewn 80 diwrnod. Bydd y cerdded 800 milltir fel yna yn her I oedolyn iach. Roedd hi bron yn amhosib yr henoed a'r plant lleiaf, ac felly cymerodd y daith dipyn hirach na'r disgwyl. Roedd pethau eraill yn ei llysturio nhw hefyd. Aeth ychain un garfan yn sâl ar ôl bita eiddew, a bu'n rhai'r oedi nes iddyn nhw wella digon I dynnu'r wegen I unwaith yn rhagor. Roedd hyd yn oed cael hyd I rwle I wersylla yn gallu bod yn broblem, fel y nododd Daniel Buttrick. December 15th. I commenced gathering wood and making preparation for supper, when we were told by a white man living near that that was not the place for camping, but that we must go beyond the next plantation. We therefore harnessed and went with other wagons to the place specified. We now again selected a place for our tent and put it up and gathered wood, when word came that we must not camp there, as the owner would not allow the Cherokees to cut or burn any wood. It was now nearly dark, and we were quite tired and hungry, yet we could only prepare for another encampment, about a mile distant. Roedd hi'n gryn sialens bwydo cenedl gyfar I taith tir gorllewin. Roedd hi'n amhosib cerio bwyd ar gyfer y daith I gyd, a beth bynnag, fyddai ddim yn aros yn ffres am gyfnod mor hir. Roedd y Cherokeeaid yn gyfrifol am brynu bwyd I hunan yn ystod y daith, hefo cyllideb o $65 ac 88 cent ar gyfer pob unigolyn, tua 70 cent diwrnod. Yng ngharfan Evan Jones, bydd y Sitwaki ac Insa'n anfon dynion ymlaen y dre nesa mwyn prynu bwyd ac anghenreidiau eraill I gael eu casglu gan y Cherokeeaid wrth iddyn nhw gyrraedd. Gan nad oedd Sitwaki yn medru Saesneg, y Cymro oedd yn benna gyfrifol am wneud trefniadau o'r fath, a chadw cyfrifon am bopeth y brynwyd, fel anododd mewn llythyr at John Ross yn ystod y daith. I shall be glad to hear from you at Nashville, to know about the tents and blankets, if we are to receive the latter at that place. Mr. Coody has written to Mr. Bushyhead today that blankets, shoes, etc. are ready for them there. Heddiw mae strydoedd Nashville yn llawn ar gyfer un o wyliau blynyddol y byd canu gwlad. Ond yn Hachwedd 1838, roedd bydyddwyr y ddinas wedi troi allan I weld eu cyd-grefyddwyr yn cyrraedd. Croesawyd y Cherokeeaid gan fydyddwyr Nashville. Rhywle'n agos i'r fan hon mae'n debyg, a chyhoeddwyr erthygol neu papur newydd nhw yn cofnodi'r achlysur. 4 detachments of the immigrating Cherokees have within a few days passed through our city. They average about 1,000 each. Of the third party, our brother Evan Jones is conductor, and the fourth is under the direction of the celebrated Saskia Getahi, known among us as Bushyhead. Gwahoddwyd y Cherokee I ymuno ar bydyddwyr lleol mwyn addoli ar y cyd. We had a very crowded house. The services were commenced by singing a hymn in Cherokee by Brother Jones. After prayer and another hymn, we were addressed in English by Brother Bushyhead. The effect was thrilling. Mae'n rhaid gen I fod y ddau wedi cynllunio eu cyfraniadau mwyn creu effaith benodol iawn ar ei gwrandawyr yma yn Nashville, gyda'r gweinidog Jesse Bushyhead yn pregethu'n Saesneg, hwyrach I ddangos y dynion gwyn I fod o'n ddyn deallus gyda chryn afal ar athrawiaeth eglwysig. A'r Cymro gwyn Evan Jones ar y llaw arall yn canu yn yr iaith Cherokee mwyn dangos I fod o'n uniaethu ar brodorion.
doedd pawb ddim o'r groesawgar. We paid $40 at the Walden's Ridge tollgate. On the Cumberland Mountain, they fleeced us. 75 cents a wagon and 12.5 cents a horse. Wrth groesi'r afon hon, yr afon Ohio, roedd dyn y fferi yn gorfodi'r Cherokeeaid i aros, nes oedd wedi cario unrhyw berson gwyn oedd am groesi yn gynta. Ac yna, roedd yn codi $1 y pen arnyn nhw, yn lle'r pris arferol o 12 cent. Pan gyrhaeddan nhw afon Mississippi, y tywydd yn hytrach na dyn fferi Baris oedd yn ei herbyn. At the Mississippi River, we were stopped from crossing by the ice running, so that the boats could not pass for several days. Rhaid cofio mai teithio yn ystod misoedd y gaeaf oedd y Cherokee erbyn hyn, yn trio cerdded rhyw 10 milltir bob dydd ym mhob tywydd ac yn gorfod cysgu allan bob nos. December 30th. We have now been on our road 75 days and have travelled 529 miles. It has, however, been extremely cold for some time past, which renders the condition of those who are but thinly clad very uncomfortable. Roedd hi mor oer roedd pob nant wedi rhewi yn gorn. Roedd rhaid torri drwy 8 neu 10 modfedd o rhew bob diwrnod I gael dŵr ar gyfer y teithwyr a'i hanafeiliaid. Ac wrth iddyn nhw deithio ymlaen drwy'r oerfel, daeth hi'n gynyddol amlwg na fydda llawer o'r Cherokeeaid yn cyrraedd pen y daith. Mae hanes y Llwybr Dagrau yn dal yn dduw iawn ymhlith Cherokeeaid heddiw. Dim y John Ross yn cael ei holi am brofiadau gyndada ar gyfer y rhaglan radio wisnosol Cherokee Cynnig neu Llysiau'r Cherokee. Sgynny'n hna'n y dwi'n yn gys, nos gwch algohus te geoch, na dwi'n yn gys. Sen na naes golnwyd tan sgynna u hjörtlig gys. Degu tiha, dega nestal diska, sku uni god, na ne han unas tane dina isa. Eller det andra isa, hästen det noik du ni na, saski juski juni skita här. Na då ju här, det geti nia. Så gå hus i juni skita här. Nana gå hus där unas kvant och du vet det geti na nele. Det na isa. Roedd hi'n galed iawn ar yr hen bobl a'r plant bach yn enwedig. Ond mi oedd y Cherokee yn ddyfeisgar iawn yn wyneb y fath galedu. A dynion ifanc yn teithio ymlaen bob bora mwyn cynnatana bob hyn a hyn ar hyd y llwybr I bobl gael oedi a chynhesu hunain yn ystod y daith. Ond gweithio holl ymdrechion ar wynwyr y grwpiau, ddaru llawer o'r Cherokeeaid farw ar y Llwybr Dagrau cyn cyrraedd pen I taith. Hello, you hus. You don't hustle. Oost in de nune he. Nou dan in hus ke ase. Nou unah nigis doen als staan he. Na leek tolelet dan ila skek. De juni jou hus. Killen wooni lutsna. Sla so je deel dan als staan haske. Ase skenet dan in ni siske an distige ha. Bu farw 71 o'r rhai oedd yn teithio yng Ngrŵp Evan Jones. A rhwng y carfannau gyd, bu farw rhyw 1,500 o Cherokeeaid. Dros 10% o'r rhai oedd ar y daith.
peth anodd oedd eu claddu nhw wrth ochr lôn gan wybod na fydde neb yn ymweld â'r beddau byth wedyn. Ac mae'r rhan fwyaf beddau hynny wedi i hein golli bellach. Yma yn Hopkinsville, Kentucky, mae un o'r ychydig leoedd gyda cherrig beddi sy'n cofnodi enwau unigolion y gladdwyd yn ystod y daith, sef Flysmith a White Path, dau o arweinwyr y genedl. Heddiw mae Hopkinsville yn fwrlwm o Cherokeeaid ifanc yn paratoi ar gyfer y cymal nesaf mewn taith feics 900 milltir. Bob blwyddyn ers 1984, mae criw ohonyn nhw yn cymryd 2 wythnos i fynd o un pen y Llwybr Dagrau i'r llall ar gefn beic. Maen nhw'n teithio rhwng 70 ac 80 milltir bob diwrnod, ac arweinydd y daith eleni yw Joseph Erb. We're all descendants of the people that actually got removed, so we're proud to honor our ancestors in this way. It's grueling, it's emotional, and it becomes a kind of a living history. Mae Tai Bushyhead yn un o'r 30 sy'n gwneud y daith eleni. Roedd Jesse Bushyhead yn hen daid iddo, ac yn arweinydd un o'r grwpiau ar y Llwybr Dagrau yn ôl yn y 1830. I think the biggest part of the bike ride of why I wanted to go on it was to follow the footsteps of the people who walked before me. And it's my way of cherishing their memory and making sure that their memory and their experience it will never be forgotten. The second, of course, was follow one of my grandfather's footsteps, and in some sense experience the same pains, trials and tribulations that possibly he would have experienced along the way. This is the first time you've done it this year? This is the first time I've done it, yes. Yeah, oh, great. It's a great experience so far. Great, well, skiing. Yeah, skiing. Den Tagohangi is what we'd say. We don't say goodbye in Cherokee, and so we always say we'll see each other again. So you'd say Den Tagohangi. Donna Dagohunk up in Oklahoma, yeah? Yeah, okay. Exactly. Wado. Yeah, Wado. Bob bore cyn cychwyn, mae'r beicwyr yn cydweddio ac yn gofyn bendith ar ei taith. Honey, di da son doti. Sti go with you here. Tusky, do dowida, not son. Sti go with you here, honey jalagis. Jesus. Wado, ski. Father, we say that we are tired, our bodies are fatigued. With that, Lord, that you would go before us in the power of the Holy Spirit, and that, Lord, that you would protect us and camp your angels around us to keep us safe. We ask all of these things in the name of your mighty Son, Jesus Christ, our Lord. Amen. Diddorol oedd gweld y ddau draddodiad ysbrydol yn dal i gyd fodoli. Ar ôl gweddu yn y ddwy iaith, cafwyd gwaedd ac adwaith traddodiadol. Yna arhosodd tair ôl mwyn llosgu saich a thabaco a gofyn bendith traddodiadol. One thing that I was taught growing up is to give those offerings, to say those prayers. I was asking for a safe arrival and a safe trip for the group that I was part of. Cyn iddyn nhw gychwyn ar y darn nesaf eu taith, roedden ni wedi gofyn i Tai geisio crynhoi ben union mae'r Llwybr Dagrau yn ei olygu i Cherokeeaid heddiw. I think the biggest thing that we take as a society from that is our ability to adapt, to evolve. It shows that we're a strong people. We still carry our same values, our same morals, and the respect for our elders. And so whether or not we're in our original homeland or to the new homeland, then we still hold on to our beliefs. And we're still a very proud people.
Mae wedi cymryd 4 diwrnod i mi yrru ar hyd y Llwybr Dagrau, ond dyw hynny'n ddim byd o'i gymharu ar 4 mis y mwy y cymerodd y Cherokee i'w gerdded o. Bu farw 1,500 o Cherokeeaid ar y Llwybr Dagrau, ond mae rhaid cofio bod 2,500 arall wedi marw yn ystod y misoedd cyn cychwyn y daith, pan orfodwyd y genedl i mewn i'r gwersyllwyr carchar dros dro. Ers dechrau 1838 felly, roedd 1 ym mhob 4 Cherokee wedi marw, oherwydd y penderfyniad i'w symud nhw i'r gorllewin. Just nanderne anitelek dana neskeske skejus nanderne unlene he undasisa ne anitelek tojun nangisa hestent negasti havige hat siyowi havige he na hen du ni du sant negat unlio tu nangisa anu ni luts no unlene he utlojenu sta tu nangisa na du ni du sa Sgynnon nhw unlen he, negad an i lisa. Wrth gyrraedd Pennodaeth heddiw yn Rhe Talacwa, gyda'r adeiladau hardd a'r arwyddion dwyieithog mae yng nghroesawu i, mae'n anodd dychmygu pa mor wahanol oedd hi i'r Cherokeeaid yn ôl ym 1839. Pan ddaeth nhw yma gynta, doedd y ddim byd yma, dim ond lond rôl dros y paith a thrwy'r coed. Byw dan ganfas oedd rhaid i'r Cherokee ar ôl cyrraedd, a dibynnu ar gardod gan y Llywodraeth nes y gallen nhw gael eu traed dan nhw, codi tai a dechrau plannu a medu i cynydau hunain. Nid diwedd y daith oedd hyn, ond dechrau her anferthol newydd, dim llai nag ail greu cenedl oedd wedi cael ei diwreiddio a'i rhannu.